Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai no joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih phi ou. Akhe taoh wo nrao joto no sa ye khnari choungmo khe bo se 1997 bsing yo chung Mizoram wo yakar ye ro Tripura rajaha wo chung ma phaimo. Chung nainai ya sing khe nokha bosi kholphehba kaha, nokha bosi kholphehba ni bsing yo mma-bsa kaohlai ye thoinai pho no gbangma ong ha khe, buju kroi khe ye chung ro wo, kthang ni bukthoi, kthoi ni bukthang khe ye tini kroi ye chung nalpandra kroi khe ong ye thanngmo. Nokha bosi kholphehba kaphai ha, are ong ba panda wo tini nathi ma khaih ye ro kláiphaimo nokha bosi kholphehba kamo ni keha tournament chung banaolai ou. Mang sing khe chung, bsa mtoi ro wo achai phai ye taoh wo ro wo chrai khnai ong ye tongnai rao le siya ongpai thanngnai ha. Are ong ba panda wo Bru displaced camp, Bru displacement 25 years ongmo ni ba panda wo keha memory, keha siphlai tongnaima ba panda chung banaolai ou, chung ro wo, tournament khelai ou, boro tournament wo organize khenai khe ba le Bru Displaced Youth Association rao no khe ou. Are pho joto suha bono nangkhruh nuhkhruh khe ye, boro wo joto suha chini ba panda wo sponsor khe ye tongnai khe ba le Bromnang Uday Kumar Reang bung sei. Are ong ba panda wo chung brother Uday Kumar Reang sahka wo betha khakchangmo pho no yaphaih ou. Boro khe, drugs awareness plus, tournament se tini yo chung hing ye tongmo sing khe. Are ong ba panda wo chung jonom ni siphlai tongnaima song ha. Bo chini, displaced camp kláimo nokha bosi kholphehba kaha hing ye no joto no sing se. Akhe boro wo, para khongsni ka ou, Kanchanpur sub division wo khe ba le para khongbroi ka ou, abo khe bukti bukti hing khe Asapara, Naisingpara, Hajarsora, Nobojoi ong ou. Akhe Panisagar sub division wo khe ba le para khongtham tong ou. Abo khe bukti bukti hing khe, Hamsapara tong ou, Khakchangpara tong ou, Kaiskopara tong ou. Panisagar sub division wo khongtham, Kanchanpur sub division wo khe ba le khongbroi, akhe total la sing khe ba le para khongsni. Boro wo chung kláiphaimo no siphlai tongnaima ba panda wo tini yo chung, football tournament khe ou, boro wo drugs awareness pho no kláising ou. Bo organize khenai khe ba le Bru Displaced Youth Association se khakchang ha. Player rao pho satong nai bai ye sisa saklomo tonglai ra di. Bam khe taoh wo speech ri nai bai ye. Ro chini Kanchanpur, chini Dergang area wo jate rokom drugs bai khe chini bajama rao no, abo ni sing yo chini mma-mpha rao no pho no nosto khe yag ye, bo je drugs hamyama chini sahka wo ba thanngphaimo, para para sudu ro khakhom thai ya, chini Asapara ya, Naisingpara ya, sara bo nini, sara India, sara dunia mano ksaihmo ni bsing yo ro chini Dergang pho no taohlai betha khe drugs bang thanngmo ni. Bo panda wo abo no pho no chung mthaoh souhmai ya. Are ong pho chung abo no kom di khe mai nu. Abo no chung minimize di khe mai nu hing ye se chung tini yo bajama rao no chung khabahcha ri ye brao no sori saisto sori kaham khe tuimo panda wo se chung bo program ma raisa ou.